Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han Domingo, han solemnidad, han lawas ngan dugo ni Kristo. Ako hi Sister Amor Dapunan, han Sisters of Saint Francis of Perpetual Adoration, para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Dida han siyahan nga adlaw han piyesta han tinapay nga waray iparatubo. Samtang naghahalad an mga tawo, han nati nga karnero nga para han paglabay. Ginsiring hi Jesus han iya mga tinun-an. Diin nimo karuyag nga mag-andam kami han imo panihapon han paglabay. Ginpadara ni Jesus induha han iya mga tinun-an, ngan ginsiring hiraniya. Kadto kamo didto han syudad, ngan igkakatapo kamo hintawo, nga nagdadara hintibod nga may tubig. Sunod kamo ha iya. Kunhain hiya sulod, sumati an agaron han balay. Nagsiring an magturutdo. Hain man an akon kwarto, nga magkakaunan ko han paglabay, diin upod ko an akon mga tinun-an. Katapos igtututdo ha iyo ha igbaw, inhiluag nga kwarto, nga gintimahan ngan andam na. Didahito andama an nga tanan, para haaton. Nagkalakat an mga tinun-an. Sinulod ha syudad, ngan nahiagian nira an iginsumat ha ira. Ngan ira ginandam an pangaon han paglabay. Han nangangaon na hira, kinuha hi Jesus hintinapay. Ginbendisyonan, iya gin pinit-pinit, ngan inihatag haira. Ngan nagsiring. Karautan niyo ini, amo ini an akon lawas. Niyan kinuha niya an kopa, nagpasalamat, ngan iginhatag ini haira. Ngan nanginom an nga tanan tikang hini. Ginsiring nira hiya. Amoy ni an akon dugo, han ginsaaran, nga iguula para han kadaman. Matuod good ini, susumatan ta kamo. Diri na ako anay mainom, han bunga han balagon. Tubtob han adlaw, nga imnon ko naliwat ito, haginhadian han Diyos. Kahuman nira pagkanta han himno, kinadtuhira habukid han mga ulibo. Ang Diyos nagpupursigi, hinmabinungahon nga dalan nga tipalusok, para maipahibaro an kanan Diyos nun, gugma nga hulos nga ginhatag. Nahihibilin halikod an himayaunon nga nagpapakita ang Diyos nun nga naturalisa. Ang Diyos nga gingagakos ang pinubrihanon ug ang mortal nga katawhanon nga katapusan. Ang Diyos nga nagkaada hinunod, Jesus mismo, diri niya iginpaparte ang pagkamatay, kundi mapainubsanon nga iya kinarawat ug makarimadima nga kaagi hinkamatayon. Asya ini an pahinumdum han igsakripisyo niya an iya kalugaringon, nga nagpabilin hiya dinhi haaton, tubtob han iya mahimayaon nga pagbalik. Ginpili ni Jesus ang pinakahabubo ngan mapainubsanon nga porma o sinyalis. Ang ginpinit nga tinapay, ngan ang bino
nga inipis, para pagsasaruan nga pangaon. An aton Diyos, ginpakaon kita han iya kalugaringon, para kita mahimugso, ngan makasubad, nga kita parte tikang haiya, nga diin kita nahihiusa, haiya, ngan ini nagpapabag-o haaton. Ang termino o lingwahe nga komunyon o pagkumulga, amoan nakakadara haaton pagsanto nga kita nag-uukoy ngan hulos naton kinakarawat ang lawas ug dugo ni Kristo ti dahan Eucharistia nga pagsasaro. Hikita nga tanan nahihiusa nga dahaiya ngan pagsasaro, hinusa nga pangaon. Ginoo Jesus, himua kami nga angayan, dumaop nga da han Eucharistia, nga lamisa, ngan kumarawat han imo sagrado, nga lawas ug dugo. Amen.